nasantak to'y daga, tiranya gijay langit. Ti sayang useng ti aldaw, ti tal na ti rabi. To'y lubungan na pintas, sa po Diyos agyaman kam. Ti kinadungo ti balay, naganak ken kakabsat, ganggana et ken gagayem, ti panagsisinakit, ti ayat ti panagbiag, Apo Diyos agyaman kam. Ti bunggoyan na Kristyanuan, suruten na ni Jesus. Ti kararwa pasantuen na, tapno maitanukam. Nagbalik iti iglesyam, Apo Diyos agyaman kam. Ti kapatgana sagot mo, Apo Diyos ikamatlaeng. Ti nansiriban nga ayat mo, maiparangan Jesus. Bendisyon na nawadwad, Apo Diyos agyaman kam. Madaydayaw ti Apo, agyaman iti Apo. Taisu ket naimbag. Saan nga agpatingga, ti di agbalbaliw nga ayat na. Agkararag tayo. Anyan, anagragsak kami o Apo, tanabalinan mi manen, ket agyaman kami ti gundaway nga makipagdaydayaw ken kaitang abigat. Agyaman kami ti adu nga bendisyon nga impaay mo kada kami. Sapay kumata adda kalata dito'y sibay mi, tapno inkam mangigan ti mensahe nga ipaay ti mensahero mitang bigat. Ilisi na kami o Diyos, ti adu nga peggad, ken maadaan kam kuma, iti biyag nga si raragsak, si sasalunat, ken si aayat. Daytoy Apo, iti pakidawat mi, babaen tinagan ni Apo mi nga ni Jesus. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agyaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Idem ti tinapay, ti biyag Apo, maipay ito'y kararwag. Kas panang ted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adu unay. Ibasa kada kayo tinaimbag adamag, amasarakan iti may kadwa nga Korinto, Kapitulo 8, versikulo 10, aging gana iti 10 ken 5, ket kastoy iti maibasa. Daytoy iti balakad ko may papan iti daytoy abanag, nasaysayaat no ilepesyon
tinrugiyo itay na panatawen. Saan la ada kayo tinangirugi? No diket tinarigayan nyo pay, daytoy asi ayat anang tignay. Ituloy yung arud ket ilipas yu ti trabaho yu, agagar kayo amang ilipas iti plano yu, armiden yu akas maibatay iti kabalan yu nga ited. No sigagagar kayo amang ted, awaten to ti Diyos, ti sagot, ama ited yu, saan ati awan kada kayo. Diyak panggap amang palagaan, dagiti sabali, ket da kayo ti mapadagsenan. Ngem gapot at duwan kayo ita, rumbong at tulungan nyo met dagiti makasapol. Tano da kay tumet ti makasapol, ket isudan tumet at duwan at tumulong dan tumet kada kayo. Iti kasta, at danto panagpapada. Kas kuna tinasantuan na surat, ti tao nga do ti inurnong na saan ang nagsubsobraan. Ket ti basi ti inurnong na saan amawanan. Ni Apo Diyos, iti agbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan na surat. Amen. Ti sasao anaragsak sao ama magbiag. Ti sasao anaragsak sao ama magbiag. Every day they pass me by. I can see it in their eyes. Empty people filled with care. Headed to those days. Oh, they go through private pain. Living fear to fear. Laughter hides their silent cries. Only Jesus hears. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's the open door. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize? People need the Lord. We are called to take His light to a world where wrong seems right. What could be too great a cost for sharing life with one who's lost? Through His love, our hearts get filled. All the grief they bear, they must hear the words of life. Only we can share. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's the open door.
Agyaman tayo kakabsat, iti mensahe, iti kanta, iti choir. Agpaysulaunay, akasapulan tayo iti Diyos, akas ko na ti kantada, people need the Lord. Ket ngarod ta iti Diyos, iti intayo nga daydayawan itangal daw, ket sakbay nga maipay iti mensahe, agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, peksami iti panagyaman mi ken ka, iti panangipaay mo kada kami, itangal daw, tapno agrukbab kami ken ka. Agyaman kami iti nasayaat apan naturog mi dirabii ken uray pay iti nasayat nga panagriing mi o Apo. Ket ngarud o Dios agyaman kami iti nasayaat nga salunat nga isung iti insagot mo kada kami amin. Ket ngarud o Apo denggan mi no anya dagiti kayat mo o Apo nga ibaga kada kami tangal daw. Bendisyonam kaditi anak mo nga agsao may papaniti saom. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babaon ni tinagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Naimbag bigat yu amin kakabsat ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesukristo. Iti daytoy ngaldaw nga insagana na kadatayo tapno umay tayo manen nga agdayaw ken kuana. Ken ipaay iti kangatuan a panagrukbab iti nagan na. Kakabsat agyaman tayo iti Diyos iti nabaliging stewardship webinar iti Kalman. Ket adda nga rod iti 80 ken 3 nga nagatendar may papan iti panangted. Ket agyaman tayo kadagiti nagatendar Apo. Ken kastamot agyaman tayo kadagiti mensahe nga nangagan tayo iti 2 nga Domingo ken ni Dr. Menry Mendilio may papan iti panangted. Ket agtultuloy tayo nga makangeg, may papan iti panangted kakabsat iti Apo. Nga iti kangrunaan nga ited tayo iti Apo ket daytoy biag tayo. Akas ko na iti nasantuan na surat, iti surat ni San Pablo kadagiti Roma, kapitulo 10 ken 2, versikulo maysa, nga ipaayo dagiti bagiyo akas si bibiyag adaton makayayo. Kakabsat ko na ditoy. So, masapol nga iti umuna iti amin, iti biyag tayo, iti maidaton iti Apo. Ken sumarsaruno dagiti gameng tayo kakabsat. Ket adu dagiti agdamdamag kakabsat, may papan iti panangted. Uray pay di kalman, adu dagiti saludsod, anasungbatan, may papan iti panangted. No sa dino di papapanan na dagitoy. Umuyo, idi addaak iji balasyo taaw, ket adda iti intedda nga church appointment ko, ijay Chongam Kyohe, wano Chongam Methodist Church, ijay Incheon. Ket addan dayto nga church iti 3,000 nga membro. Ket dayto nga 3,000 nga membro, ket matalek, ken nasagot daam amin kakabsat. Kang runan na may papan iti kasapulan iti iglesia. May isa nga Domingo ket dinutukan dak nga agmensahe. Ket nangisagan ak nga rod kakabsat iti mensahe para kadakwada. Ket ti mensahe ket may papan iti panangted. Ket kalpasan na kinatungtong nak iti admin pastor, the senior pastor, gapot naawatan na no anya iti mensahe iti dayjay nga Domingo. Ket kinunana kanya, intuno sumuruno pastor ket saan kan nga agmensahe may papan iti panangted. Kinunana kanya. Ket sinuludsod ko no apay, ket insungbat na gaputa ti 3,000 akamkamong ket mangmangteddan. Nasagot da iti iglesia. Amin napakasapulan iti iglesia ket itedda. Ket awanen iti mabalinpay nga ibaga kadakwada may papan iti panangted gaputa mangmangteddan. Ket amuyo iti kadak iti 2 nga tawen sadjay, iti jay last year ko ket agpatpatakderda iti nakapinpintas manen nga templo para iti Apo. Nga agbalor iti
talugasot nga milyon kakabsat no iti Philippine money. Kasjay iti kinamatalok dagitoy nga Koreano iti panagpamati da ken ni Apo Dios. Ket adda pay iti kinunada sa kanyak idi agturpusak ijay Korea. Ket kinunada kanyak saan kan nga agsubli ijay Pilipinas, Pastor Marcel. Ditoy kan nga agserbi kinunada kanyak. Ngem gaputa adda iti dua nga surat nga naawat ko sakbay iti graduation ko nga gapo iti Board of Ordained Ministry ken iti District Superintendent ket nagpanuno ta kakabsat. Iti dayjay offer da kanyak no agtalinedak wenno agawidak ditoy Pilipinas. Ket kinunada kanyak itoy kan ta agserbi ka kada kami. Ngem gapu ta iti awis iti Apo may isang rabii ket nagkarkararagak no anya iti plano iti Dios kanyak ket titimok iti Dios nagsao kanyak nga kunana agawid ka Marcel ijay Pilipinas ket sadyay ka nga agserbi. Iso nga idi kinatungtong dakmanen ket kinunak kadakwada moksanim agsubliak ijay Pilipinas. Ket kinunada apay nga agsubli ka sadyay. Ket ting sungbat ko ta sadyayak nga agserbi. Ijayak nasyon mi nga agserbi ak iti Dios. Ket ngarod pinalubusan dak nga kinunada kanyak nga nawaya aklata nga agsubli iti oras akayat ko nga agsubli kadakwada. Kasjay kakabsat iti kinamanagayat. Dagitoy nga Kristiyano ijay Korea. Ket dito'y Pilipinas, kanayon nga maipalagip kada tayo, iti may papan iti panangted. Kaano nga ta, nga saanen nga mga ganyo, daytoy nga mensahe may papan iti panangted. Ken papanan na, dagitoy nga itited tayo iti Apo. Iti daytoy nga panawan iti pandemya, adu dagiti agpakpakada, narigat ti biyagda, at daanda, ken sa agsubsobrada kakabsat iti gamong. Ket makita kakabsat nga dagitoy nga indulinda ket sanda nga naitugot idi natayda. Ket saludsot papanan na nga rod dagitoy nga gamong nga inkalida dagitoy nga indulinda kakabsat. Ket mamatiak kada tayo iti daytoy nga panawon. Nga panpanunutan tayo no sa dino iti pangakabilan tayo, pangikabilan tayo, kadag ito nga gamong nga iduldulin niyo kakabsat. Ket iti napatag mamatiak, nga iti kapintasan, nga pangipanan tayo, kadag ito nga gamong, ket ipaay tayo, iti panagserbi ti Apo, ken ipaay tayo, tapno napinpintas pa'y, iti lugar nga pagdaydayawan tayo iti Diyos kas kadagitoy nga Koreano kakabsat. Ket nga rod kakabsat, sa dino iti papanan na dagitoy nga ipayo iti iglesia. Ket maipaay daytoy tapno agtultuloy iti aramid, iti panakaiwarnak, iti mensahe ni Apo Diyos. May maramat daytoy iti ipaay, dagiti kasapulan iti iglesia. Ket iti kinapudno nakakabsat, mabilbilang, dagiti mamati. Ti makaamo no kasano iti panakipagna, iti trabaho, iti iglesia, iti Apo. Nalabit at dinuminggo kayo, makigimgimong, when umatendar iti panagdaydayaw. Ket mamatiak adu dagiti agduwa-duwa no sa dino ti papapanan na dagitoy. Ket adda dagiti gundaway no maala dagiti sagsagot ket dagitoy kakabsat tayo mang tedda. Ngem no daduma awan iti itedda. Awan iti makautda iti bulsada kakabsat. Wenno adda ti makautda
isulatan iti itedda. Tinaladingit di daan mo no pakaaramatan na dagitoy. Isu nga ilawlawag mi kada kayo kakabsat. Tapno kas takit sigagagar kayo ken isagana yu dagiti tedyo no umay iti panagdaydayaw no umay kayo nga agdaydayaw iti Apo. Tapno nalawag ang maawatan tayo iti tunggal mamati. Tinakresyonawan a kinamatalek. Dagitoy dagiti sumaganad asakupan iti panangted. Akas nangagan tayo ka ni Dr. Menry in lawlawag na anasaya at kadatayo. Kakabsat iti 2 a Domingo. Umuna nga ited tayo kakabsat daytoy nga biyag akas ko na iti paset iti nasantuan asurat. Idaton yu dayta biyag yu. Akas si bibiyag at daton makayayo iti Apo. Dagiti sangapulo ket 2 nga dalan ni Apo tayo nga Hesus Kristo dida pulo sinamir dagiti makaupay a kapadasan da. Iti panagserbida gapo iti aramid iti panagmisyon. Malaksid ken ni Judas anang lipot iti Apo, nabatad a dagiti apostoles saan laong ang nagsagaba. Ang maigapo iti ebanghelyo, ngem natayda maipuon ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Akas nangegak ana minsan iti maysa nga nagpamati iti United Methodist Church ni Chief Justice Renato Puno. Ako na nayanakak a Metodista, nagkasarak iti Metodista, nagbunyagak iti Metodista, nagkasarak iti Metodista, into no matayak ket Metodistan tumutlaong. Ni Apostol Pablo, iti surat na kadagiti Kristiyano iti Roma, Kapitulo 10 ken 2, versikulo maysa hinggan iti 3, dawaten na ti tunggal mamati iti inapan ng idaton iti biyag na ken ni Kristo a manubot. Saan a pangbayad iti grasya, ti panakaisalakan ngem parangarang iti naimpuswan a panang bigbig iti kinamanagayat na kadatayo. Dayjay, iti unay ni Pablo, iti panangidaton iti biyag na. Naidaton iti biyag ko iti Apo, iti agtawanak iti 10 ken 8. Ijay nga tawan anang rugia ka simrak iti ministeryo iti Apo. Aging gana tata, agtawanak iti 40 ken 4. Iso nga, addaan iti nasurok nga 20 atawan nga agserserbiak iti Apo. Ket sa anak nga nagsardeng nga nagdaydayaw ken kuana tamamatiak nga iti Dios ket sa anak nga baybayan. Iti Apo ket indestino na kadagiti kabanbantayan iti Nueva Vizcaya, iti Tanap, iti Ifugao, ken dadduma pay nga lugar. Ket nakita iti kinapudno iti Dios kakabsat. Nga kadagiti amin nga nangipananda kanyak ket sa anak nga nagsanud kakabsat. Tamamatiak tunggal papanak a lugar umununan ni Apo Dios nga adda sadyay. May kadwa iti talento kakabsat. No talento ko na tayo, isu dagiti mabalin tayo nga aramiden apakaidayawan iti Apo. Nagadu dagiti masisirib, ngem naidulin dagiti kinasirib da. Ket saan nga maaramat iti panagserbi iti Apo. Kas iti panangisuro, panagsao, ken panakaipaay iti Biblia, sao iti Biblia, panagkanta ken dadduma pay. Dawaten dayto iti tiyempo a maited ken kuana. Nanyaman dagiti kinasirib nga adda kada tayo ket maisagot ko maiti Apo. Uray adda ken ka dagiti amin napateg na.
Ni Kristo kunana, ni Apo Hesus Kristo kinunana, dagiti adalan, wenno dagiti addaan, manayunan tupay. Ngem dagiti awanan, uray ti basit nga adda kadakwada, mapukaw danto. Kaya't na nga ipalagip kada tayo no ipaidam ti maysa amamati dagiti talento ken tiempo iti aramid ti Apo mapukaw danto. Ngem no maararamat a pakaidayawan ni Apo Dios manayunan danto pay. Nag-enrollak iti kakabsat iti panagtugtog iti piano ken organ. Dua nga tawen nga ni-enroll ko. Ket adun dagiti imno idi nga matukar ko. Ngem gaputa nasa dutak nga agtugtog. Ket saan ko nga inaramat dayjay nga talento nga isong insagot ni Apo Dios itata. Saan ko na mono kasano ti agtugtog kakabsat. Pilpilitek tata. Ken subyanak dagiti gundaway nga nagkapipintas dagiti tugtugak. Ken dumteng ti gundaway nga iti grado ket nagngato iti Aldersgate College. Ngem itatakakabsat gaputa saan ko nga naramat dayjay nga talento iti panagtugtog ket tatahan ko amon tagtugtog. Tamuklat tatanjag gitara. Nagsayang kakabsat. Kayat ko nga subyanan dagijay nga gundaway. May isubli ko man ni Apo Dios kanyak dagijay nga talento. Adda ken adu dagiti pangarig ni Apo Hesus Kristo may pan kadagiti na dumaduma at talento. Anyaman anadayaw, uray kanunumuan nga aramid, akabalan tayo nga aramiden, no maigapo iti Diyos, may bilang, apakaidaydayawan iti Apo. May katlo sa nikwa, nusubyanan tayo si kumaten ti daan na tulag, sakbaya paraswaan, ni Apo Diyos ti tao, iti Genesis chapter 1, pinarswa na pa'y nga umuna, dagiti amin nakasapulan ti tao. Kas jay ti kiniimbag iti Diyos. Insaganan na ti amin. Kas iti may sang ama ken ina, awan iti inaramid da, no dikat insagsagana da, dagiti kasapulan, dagiti anak da, agingga nga agkolehiyo da, agingga nga agturpos da, agingga nga agkasar da, dagiti naganaklat da. Dagito nga naganak. Ket agtultuloy lata iti panangisagana da. Ngayon itata kakabsat, nakalipas tayo, anya nga rudmat ti aramiden tayo, kadagiti naganak tayo. Anya iti subalit tayo, kadagiti kinaimbag da. Kasjay tinaramid di Apo, adu ken sobra, awan iti agsursurukan, awan ti awanan, nudiket nabuslon, ken aglaplapusanan amin, iti masapol at tao. Masapol ti tao. Tingarod sa nikwa kukwa iti Diyos, asaan nakabukbukudan ti tao, no dikat na italak laong nga iwanan, ken usaran iti tao. Lagipan tayo kakabsat dayta. Nga dagitoy nga sa nikwa ket kukwa ni Apo Diyos. Awan. Ti kukwa tayo. Iti agdama panawen. Dandani saanen ang marami ti iglesia ti panagmisyon, gapot kinakisang iti pundo. Agkurkurang kakabsat. Iti mararamat, iti panagmisyon. Akas ko na ni Doc Mendry, sapay ko mata makapagmisyon tayo ijay, Palawan. Adupay dagiti lugar nga masapol nga sadyay ket maitukit ti bukal. Iti panagpamati kadagiti tattao. Idi nagpastora kay J. Korea, iti may isang iglesia, adda, inted da kanyak, iti may isang department, iti mission. Ket kalpasan na ng tedda kadagiti tattao, kanyak kakabset. Dagiti kakadwam ko na iti pastor kanyak, iti daytoy nga department. Agplano kayo. Ket inset da iti may sangal daw nga nagplano kami, nang rugi kami iti alas 8, aging gana iti alas 3. Ket ti alas 5, imay, da admin pastor nga kunana, kumusta nalpasin ti plano yo? Mano, iti budget yo. Ket kinunada di kadwak ti budget mi, ti dayto nga plano, iti panagmisyon, ket
$10,000. Ket kalpasan na inala na tinangisit nga bag, ket kunana, okay, tatangatawan, daytoy iti pondoyo. Kasjay no agplano da kakabsat. Kasjay no agbudget da. No agplano ken agbudget da, madamdama, ti kwarta addan iti treasurer da nga department. Ket maaramatan. Ngem kada tayo dito'y Pilipinas, no agbudget tayo, ket aging plano laong. No da plano, aging plano laong. Ti budget, aging na budget laong. Takalpasan nga may plano, dadya budget, awan pay. Ngem kadakwada, ag budget da, nga addan, ti maaramat. Kasjay, kakabsat, iti, kinapatog, iti may nga ministeryo, kadagito kakabsat tayo nga Koreano. Sanda mauawanan, gaputa man nang dagiti kamkamong da. May kopat influensya. Adu kada tayo uray pay dagiti agkon ko na Kristiyano, timayat ang mga ramat iti influensya, nubukod da apagimbagan. Ngem nagpaay ti dayaw ken trabaho ni Apo Dios, madida kayat. Kas pangarigan aramiden tayo. Aramiden da tayo akas padrino kadagiti daduma nakakabsat tayo. Ket itatanga panawan iti nasyon tayo. No addal na ket diti lagay. Ket mayat tayo kakabsat. Ngem no ayaban tayo akumuyog amapan mangidanon kadagiti kabsat iti parikot ti iglesia kunana anyat pampambarak. Anyat ti pampambarak asumurot iti dayta. No maawis tayo, may papan, iti panakaiwarnak, iti naimbagadamag, ket kunaon tayo, awan iti panawan ko iti dayta. Awan ti tiyempo, da kayo laangon, dagajay ti kanayon, amangag ko kadagiti kakabsat tayo anamati. No maawis da iti aramid, iti Apo, ket adu dagiti agtukyan, kakabsat. Isu nga iti dayta nga bigat, karitan na tayo ni Apo Diyos, nga ipaay tayo amin, akabalan tayo, iti panagserbi tayo iti Diyos. Ited tayo kumakakabsat, iti bihag tayo kenkwana, ited tayo kumadag iti talento tayo kenkwana, ited tayo iti sanikwa kenkwana, ken kang runaan na iti influensya tayo kakabsat, ket aramatin tayo, tapno adu dagiti sumurot, iti dalan, iti Apo. Maaramat kumadag iti nga influensya tayo kakabsat. Kang runan na da kayo, anamati iti Diyos. Maaramat kuma, dagito yung influensyayo, tapno adupay, iti mamati, iti Apo. Kit ngarud, iti dayto yung aldaw. Kit awisen da kayo, manin kakabsat, nga agserbi iti Apo. Dawatek, nga idaton tayo, iti biyag tayo, iti Apo, iti dayto yung aldaw. Ket agtultuloy tayo, ng agserbiken kwa agkararag tayo. Naindaklan, ken man nakabalin nga Diyos, ipeksami, itiin kami, panagyaman ken ka, iti dayto yung aldaw, nga insagot mo kada kami. Aldaw, tapno amirisen mi o Apo, nga da kami ket pinilim, agserbiken ka. Da kami, o Apo, dagiti anak mo, nagtultuloy, nga magipagna, iti sasaom kadagiti, kakabsat mi, akasapulan da, nga mangigan, iti naimbagadamag. Bendisyon nam kadi o Apo, dagiti amin nga anak mo, sa dinuman intayan da iti dayto ng aldaw. Amirisen mi kumao Apo, dagiti nagkurkurangan mi iti sangwanam. Nga adu, dagiti banag nga saan mi nga naramid o Apo. May papan iti panagserbi mi ken ka. Saan mi nga indaton iti biyag mi.
Saan mi nga inaramat dagiti talento mi. Indulin mi dagiti sanikwami o Apo. Ken saan mi nga inaramat dagiti influensya mi. Kat dagiti tattao. Tapno kasta ket maamuanda. Iti may papanken ka. Pakawanin na kami kadi o Apo. Kadagiti nagkurkurangan mi. Kanayon ang maipalagip kada kami iti may papanitipan ng TED o Diyos. Gapuna. Ta saan mi pay nga amuno kasano iti mang TED. Wenno saan pay nga nagbalin nga kultura mi iti panang TED dito'y Pilipinas. Agbalin kami kumao Apo akas kadagito nga namati nga Koreano. Na saan nga maibagbaga kadakwadan no mangted daga po tamang mangted daw Apo. Tapno maaramat, iti pakaidaydayawan itinagan mo. Amami nga nasantuan, iti daytoy ngal daw, dumawat kami iti pamakawan ken ka. Kadagiti nagkurkurangan mi o Apo. Ket iti daytoy ngal daw o Apo, umay kami ken ka, ngagyaman ken ka. Gapo kadagiti insagot mo, nga salunat kada kami o Apo. Dawatin mi o Diyos, nga bendisyonam kadi. Dagiti nga anak mo ngagyaman ken ka, ni John William Shera. Agyaman o Apo, taadda ni sunay ti may 3 nga tukad. Iti panag-eskwela na, ijay Academy, ijay Mariveles, Bataan. Agyaman, ni kabsat mi, wenno, kamembruan mi Apo, ni Manong Jaime Ferrer nga nagkasangay idi Kalman. Ken kastamet, iti daytoy ngal daw, iti Domingo, ni kabsat nga Ronald Janaysay. Agyaman kami, iti panagkasangay na iti daytoy ngal daw Apo. Ket bendisyonam kadi isunam, akas mga iwan, iti daytoy nga iglesia akas security guard, iti Knox United Methodist Church. When o Apo, bendisyonam kadi, ni Judge Edwin Larida Jr. nga agkasangay into no September 1, iti September 2, ni Clevelt kan Jenrich Sermonia. Ken ito September 3, tinguten ming anak mi ni Precious, bendisyonam kadi suna, trabayam kadi suna Apo. Ken into no September 4, the Rodora Luterio, ken manang Rosalie Katabay. Ikamatalek mi ken kaapo dagito nga agyaman ken ka. Gapo ka dagiti karkararag ken panang bendisyon mo kadakwada. Ken kadagiti amin nga anak mo nga agyaman. Gapo iti panagkasangay ken panakadanon iti anibersaryo iti kalaysada. When o Diyos itultuloy mi idawdawatan dagitoy nga kabsat mi nga dapakaseknanda iti salon at da. Ni Manang Bet Reyes, bendisyonam kadi o Apo. Ken uray pay ni kabsat nga Marites Makapulay, bendisyonam kadi iti swab test da itangal daw, sapay kumatag negatibo da iti COVID. Ken kastamat o Apo, itultuloy mi idawdawatan, ken ikarkaragan ti salunat, dananay Amor Sermonia. Damanong Samuel and Nilda Kajente, ni Manong Ray Asuncion o Apo, bendisyonam kadi. Ni Nanay Adelina Roman o Apo, kamatelek mi ken ka o Diyos, iti salunat na iti daytingal daw. Ken kastamat ni Nanay Marcelina Evangelista, bendisyonam iti salunat na kadi o Apo. Ken kastamat o Apo, damanang Judy Castillo, ken ni Jassy Castillo agyaman kami, gaputa nagnegatibo dan o Apo, ken nalpas dan iti quarantine da, gapu iti COVID.
Ken kastamet o Diyos, nga bendisyon am dananay Presi Ancheta. Damanang Evangeline Clipel. Ken uripay ni Manong Vir Santos, ni Tatay Subisito Espinosa, o Apo, kamatelekniken ka ti salunat na. Dananay Lilia Marquez, ni Baby Ulaya, o Apo, ken kasama ti salunat ti Dr. Lei Juan, the Tatay Manuel and Maxima Garcia, Aisa Lia de Leon, Damanong Larry ken Eva Correa, bendisyon nam kadi iso da Apo. Ken kastamet o Diyos, ken bendisyon nam damanong Raymond Neflas. Ni kabsat mi nga Romel Padilla, akas IT mi ididtoy ket kasapulan na o Apo iti dagiti medisina, tapno kasta ket madani sunay tinasayat nga salunat. Uncle James Saklayan, iji Amerika, bendisyon ang katit sa lunat na o Apo. Damanong Jaime Ferrer, kanja Manea Ferrer. Ken kastamet o Apo, dagiti amin nga anak mo nga OFW, ikamatelek mi o Apo, iti sa lunat da kabayatan iti inda nga panagtrabaho. Ken idawdawatan mi o Apo, iti nasyon mi nga Pilipinas. Bendisyonam kadi iti lideres mi, o Apo, dagiti lideres mi. Ket sapay ko mata makarok at kami gapo iti daytoy nga COVID-19. Ket adu dagiti naawanan iti trabaho na o Diyos. Ket sapay kadi o Apo, takasyam dagiti kakabsat mi. Nga naawanan iti trabaho, ket awan iti panggedanda o Apo. Ket agkurkurang da iti kasapulan. Kan uray pay dagiti nag-close nga negosyo o Apo. Gapo iti rigat ket adu dagiti naka-close nga negosyo. Dagiti kamkameng mi dito in Knox United Methodist Church, idawdawatan ken ikarkaragan mi isu da Apo, iti daytoy nga aldaw. Bendisyonam kadi iti iglesyam dito in Knox United Methodist Church o Apo, ken dagiti amin na kamkameng mi nga daditoy ken addaday di balasiw taaw. Ket amami nga nasantuan, sapay kadi, tagtultuloy, iti panang bendisyon mo kadakwada. Ket amami nga nasantuan, pakawanan na kami. Ket digiti adu nga nagkurkurangan ken nagbidutan mit sangwanam. Si kakadi manen o Apo, itiin kami nga panapagrukbaban, ken pangipaayan iti oras mi. Ket dagito iti dawat ken kararag mi babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Agyaman kami, Pastor, ti napintas nga mensahe nga inaramat na kani Apo Diyos iti daytoy nga agsapa. Ket nga rod, kas panagtulnog tayo ti sa uti Apo, ita ti panawen ti panagted kadagiti sagsagot tayo. Ket no saan tayo nga agbaligi nga makaitinag iti sagsagot tayo, ijay GCash tayo, kakabsat, itinagyo dagiti sagsagot yo ijay BDO account tayo. Kasla da basit nga problema tayo ijay GCash tayo. Ket kuna iti Deuteronomy 16:17, masapul amang itugot itunggal maysa iti sagot kas mayan nurot iti imparabor ti Apo a Diyos yu. To'y sagot nga yegni, nagtaod ako kwam, intalek mo kada kami, dakam ti mangaywan. Amen. Ipeksamitin kami panagyaman ken ka o Diyos, iti panangipaay mo ti biyag mo kada kami, ken iti presensyam kada kami o Diyos, iti naldaw o panagbiag mi. Agyaman kami ken ka o Apo, kadagiti kakabsat mi nga nakaipaay, iti sagot da ken ka, iti daytoy ngaldaw,
ken uray pay kadagiti napalabas nga aldaw Apo, tapno kasta ket maaramat dagitoy nga sagsagot iti panagserbiken ka. Agyaman kami kadagiti adu nga nangitinag iti sagot da para iti joyful giving. Ket ama nga nasantuan dawatin mi nga bendisyon nam dagiti kakabsat mi nga OFW ken dagiti na dumaduma nga anak mo o Apo saan mi man nga membro ngem nangisagot da iti daton da dito Nax United Methodist Church. Ket Apo ikarkaragan mi isuda akan kanayon asapay kumata sa lakniba mi isuda graman diterong pamilya da manipod iti daytoy nga COVID. Ket tinasayat nga salunat nga rudo Apo isu ti dawat ken kararagmi para kadakwada. Ket bendisyon nam dagiti nga sagot ama ipaay iti panagserbi mi ken ka o Apo. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi babawal ni tinaga ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat ket madaydayaw itinaga ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket aglipas manen kakabsat daytoy nga bulan iti Agosto. Ket umay manen iti Setyembre. Ket umay nga Domingo ket umuna nga Domingo iti bulan iti Setyembre. Ket ngarud kakabsat into no umay nga Domingo ket mangrugi iti serbisyo iti Ilocano wenno daytoy umuna nga service iti oras iti alas 7:30 7:30 a.m. iti first worship service ken iti may kadwa nga service iti 9 a.m. iti service ni Dr. Mendy Mendillo ket mangrugi iti alas 9:30 9:30 a.m. ken kastamot nga iti service ni Dr. Ong ket mangrugi matlaong iti oras ti alas 3 iti malam. Ket niya po Diyos kumay ti mang bendisyon kada tayo kakabsat. Ken kastamot agyaman tayo iti nabaligi nga stewardship webinar iti Kalman iti oras ti alas 4 aging gana ti alas 6 kakabsat. Ket addan tayo iti 80 ken 3 nga nagatendar. Ket kitaan tayo daytoy. Renwell? Ken kastamat kakabsat nga may palagip kada kayo iti confirmation class, when membership class, ket marami tunggal aldaw iti Sabado, iti oras, ti alauna ken alas 2. Ket ag-enroll kayo kuman kakabsat, dagitagtawan iti 10 ken 2, agpangato. Ket tapno kasta ket maisurat dagiti nagnagan nyo, iti daytoy. Ket mangrugi ito no, September 11 kakabsat. Ken kastamot nga ito na September 12 ket isu iti celebration iti senior citizen wenno grandparents Sunday kakabsat. Ket dagiti amin nga senior ket mabalin ko mga itedyo dagiti nagnagan nyo kada kami ditoy through Deaconess Irene ken Deaconess Sharon. Ken kastamot kakabsat into no September 19 isu ti Sunday School Festival, Sunday School Care Groups Bible Study. Ket iti daytoy nga Domingo kakabsat ket adda iti ited tayo nga talento. Ket agisagana kuma dagiti amin nga gatendar iti Bible Study, Care Groups ken Sunday School nga mangisagot tayo kuma iti talento tayo para iti Apo. Ken kastamot into no ijay man lang nga Sunday, September 19, ket recognition Sunday. Kadagiti amin nga addaan iti honor, iti nag-eskwela da ken nakaturpos da, ket isenyo kuma dagiti nagnagan nyo kada Deaconess Sharon, ken Deaconess Irene, tapno ma-recognize kayo iti daytamot laeng nga Domingo. Ket maibasan to dagiti nagnagan nyo akas naggraduar ken nadaan iti honor iti dayta nga Domingo. Ket kakabsat agtultuloy tayo nga rod iti panagserbi ti Apo
Ket idawdawatan da kami dito in Nax United Methodist Church nga agtultuloy dagiti ministeryo tayo ken sumaya at lata iti salunat dagiti kakadwami ditoy Nax United Methodist Church. Ken nagyaman tayo kadagiti inaramat iti Dios tangal daw ni Deaconess Sharon nga iso tinagtugtog kakabsat kada tayo ken ni Ate Carol Mendillo, thank you ate, ken ni Renuel. Iso nga upat kami laang ditoy kakabsat ditoy uneg iti church ket awan digiti membro. Iso nga nagrigat ti agmensahen awang gayam iti makitkitam ngagdengeg iti sao iti apo. Sa balilatano adda dagiti membro kakabsat nga agbibuya kada kami. Iso nga nadadumak saan mi maipeksa iti riknami gapu taom mo ti akamkamang ditoy. Ket sapay ko taglepasen daytoy nga COVID. Ket agsubli kayo tumanen kakabsat. Into no, awanen iti virus kakabsat. Ket agikita tayo to, agparti tayo to ti baka, akas selebrasyon tayo. Gaputa, insalakan na tayo amin ni Apo Heso Kristo. Ket nga rod, tumakder tayo, uray pa'y sa dintayan nyo, tumakder kayo, ket kantahin tayo daytoy maudi nga imno. Marami din na kadoa po, kas mayalubog pinakemo. Tasikat ng ten, dito'y biyag ko, si urayaki, ti kayat mo. Agraemaki, ti sangwanam, kasasaad ko, imatangam. Basbasul ko kan ti ugasam, tapno dumalda, lus daytoy diag. Siksikalati, dasapo, amang ted natal na apusong makaagasti na sakit ko ken mangpunas ti ladingit ko pagbalinen nak kadoa po anatulnog ngam adipen mo Espiritum ti itdem kanyak ketagigwaem kadaytoy biyam. Agkararag tayo, wenwa po akas kuna daytoy mauding imno, tagikwaom kadi o apo daytoy nga biyagmi. Ket saan mo kadi nga ipalubos o apo, nga maperdi daytoy nga insagot mo nga biyagmi o Diyos. Aramatem kadi, dagiti bibiyag mi o apo nga agserbiken kam, ken mangiwarnak iti naimbag damag. Agyaman kami ken ka o apo, iti sangagasot ken 50 ang nakadwami iti online service. Agyaman kami iti biyagda ken ti pamilya daw apo. Ket kanayon nga idawdawat mi o Dios asapay kuma. Tanasayat latta iti biyag daw apo kadagiti lugar nga yanda iti daytoy nga gundaway. Ket amami nga nasantuan agyaman kami. Gapot iti mensahe mitangal daw o apo ket may papan
No kasano iti panangi sagot mi, iti biyag mi ken ka. Ket namami nga nasantuan, iti daytoy nga umay nga baro a bulan iti Setyembre. Ket sapay kadi, tabaro anamnama, iti maimatangan mi o Apo. Ket makita mi kadi o Apo, nga aglawag daytoy nga bulan. Ket bumaban iti kaso, iti COVID dito'y nasyon mi nga Pilipinas. Babaan matlang iti man nakabalin nga imam o Apo mi nga Heso Kristo. Tamamati kami o Diyos nga sige kalaang iti makapasardang iti daytoy nga pandemya o Apo. At da iti imam o Diyos. It kamatalak mi ken ka o Apo. Iti bibiyag dagiti namati ken ka. Iti daytoy nga aldaw ken iti daytoy nga bulan. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti panangisalakan mo kada kami, iti daytoy nga bulan, iti Agosto. Ket agyaman kami o Apo, tamang ilukat mo manen, iti bulan, iti Setyembre kada kami. Ken mamati kami o Apo, iti karim, iti tunggal maysa kada kami, at di na kami baybayan. Ket amami nga nasantuan, kadagiti addan, iti sagubanit, iti daytoy nga aldaw, Apo. Ikarkaragan mi, o Diyos, nga ipatay mo kadi, iti man nakabalin nga imam, kadakwada, ket umimbag da. Kadagiti addan, iti cancer, we rebuke the power of cancer cells, iti physical nga bagi daw, Apo. Ket mapukaw dato, dagitoy babaw ni tinagan mo. Ken nyaman pay dagiti dumang nga sakit nga da dagiti kamkamong ken kakabsat mi o Dios iti daytoy nga aldaw. Wenno Ama, mamati kami iti pannakabalin mo nga mangpaimbag kadagiti kakabsat mi. Ket o Apo, agyaman kami. Ta sinursuruan na kami iti daytoy nga aldaw ngagbalin kami ang matalek nga anak mo Apo. Ket agtuloy kami kadi, ang mangiwarna ken mangitukit, iti bukal ti panagpamati, kadigiti anak mo Apo. Kadagyaman kami ken ka o Diyos, kadigiti anak mo nga naramat tangal daw, ni Deaconess Sharon, ni Ate Carol Mendilio, ken kastamot ni John Renuel. Agyaman kami, ti panakaramat mi o Apo, akas instrumentom, tapno mayeg mi, iti naimbag at damag, ken maikarkararagan mi, dagit anak mo itanga gundaway. Ket Apo Diyos, kaasyan na kami, tulungan na kami kadi o Apo, bendisyonan na kam kadi o Apo itangal daw. Ket dagito iti dawat ken kararag mi, babon iti nagan ni Apo mi nga Heso Kristo, kas manubot ken mangisalakan. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwam, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti daga. Amen. Ket ita awaten tayo iti pamendisyon, babon itinagan iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, iti anak na iso ni Apo Isu Kristo, nga isu laong ti dalan, ti pudno, ken iti biyag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, isu kumay ti awaten ti tanga, awan patinggana. Amen. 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 Naimbag bigat ti amin kakabsat.